Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene cholinga chathu ndikupereka mpata kwa Amalawi kuti azilankhulapo pa nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo komanso olemekeza wanthu. Ndiye pano tabwera ndi nzika zina zimene zimakonda chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Iwowa akucheza kukumbutsana kuti pamene chipani cha DPP chalowa m'boma, isayiwale kuti mphamvu zoyendetsera boma zimachoka kwa wanthu. Ndipo iwowa akukumbutsana kuti, guys, tikamabweratu m'bomamu, tiyeni tipange zinthu zokomera Amalawi kuti 2030 adzativoterenso. Tisapange mistake imene MCP inapanga yomadzinga ngati kuti Amalawi ndi zitsiru, Amalawi sadziwa chimene akufuna. Tiyeni limodzi tamvera zidzukulu amenewa, ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Akuluakulu, mwazuka bwanji nonse pa gulupu pa? Ndi pempho langa kunena kuti anthu amene atenga chinthuchi, makamaka chinyamata komanso ndi akuluakulu, atengerepo phunziro pa mistake imene anzawo achosedwera nawo mboma. Anzawo aja ankazitengatu ngati anthu kuti sazachokanso mboma, iwala kuti ali pamene kufa cha Malawi. Tisayiwale kuti Malawi akafuna chinthu chake salepherayi. Malawi walero si Malawi wazulo. Sayankhula kumene makwanapo tsiku limodzi, akatopa Malawi sagwirika. Chitsanzo ndi chimene tachionachi. Brother athu, ine ndadzuka bwino. Sindikuzana mwadzuka bwanji kumene muliko. Ngati mwadzukanso bwino, tiyamike. Brother athu, ndizoona mwayankhulazo ndithu. Apapa pamene pa vulala anzako kapena amene papunthwa anzako, iwe ukamabwera umalambalala mbalimo, umano mzanga anapunthwa apa. Isu zitipase phunziro kwambiri monga mwayankhulira, brother. Zifuna zipase phunziro chifukwa cha zomwe zachitika ndi anzathu amene atulukawa dzulo, Amalawi Congress Party. Anasiya ngati amuyaya kuti sadzachoka pamene ali pacha. Lero achoka. Nkhani inali pa ballot paper. Amakhala ndi anthu ochuluka m'misonkhano mwawo, amachita zodabwisa, ndipo amakhala na mtindi ndithu pano pakuti ayi, awayi, boma likulamuladi, mwinanso silichoka mboma. Koma Mmalawi ndi woopsa kwambiri. Malawi sofuna kumtengera kumtuso ngati maliro a njoka, ayi. Zaonekatu zokha kuti Amalawi anapsa mtima ndipo agwiritsa ntchito ballot paper pa tsiku lokavota pa 16 September. Lero Chakwera ali kandi kufika mphikisano, ali kusalima kaya ali kwawo kwa Malembo, I don't know, kali mulilongwe. Wachoka ku State House, convoy waisiya. Ndiye ndivomezana nanu, bro, mawu mwakambawo. Pafuna kusamalisa kwambiri achinyamata athu achipani chathu chafuko, chipani chokoma cha DPP, ndi akuluakulu onse. Tiyeni dzikoli likhale lokomera wina aliyense, lisakhale dziko loti anthu akamakhala nkumalira ngati mene zinali zapanso kapitacha, ayi. Titagwira ntchito yabwino, anthunso azatifunira zabwino, koma tikagwira ntchito yoyipa, anthunso azatifunira zoyipa. Ulamuliro wathu pamene talowa mboma ukhale ulamuliro wosakondera wopena wosankhana, ayi, koma tigwire ntchito ngati ana abere limodzi, tigwire ntchito ngati ife Nyerere. Tikatero tipambana. Koma tikakhala ndi tsankho, dzikoli tililephera, anthu ena atilanda ulamulirowo. Brother, ndivomezana mawu amene mwayankhulawo ndithu kuti konse kumene muli, tiye tigwire ntchito pamene talowa mboma, pamene tikulamula, tigwire ntchito yokomera wina aliyense kuti mawaso anthuwa 2030 sikalekale ndi pompano pompano tidzawafuna, adzatifunanso kuti tidzagwire nawo ntchito limodzi. Kuti ngati tiwanyoze, kuti ngati sitikondana, kuti tidzapanga motani? Tiye tisamalitse, tigwire ntchito limodzi. Boma ili tatenga, lili manja mwathu. Ambuye akudalitseni konse kumene muli pa gulupu, kwina konse kumene muli. Zisomo zochuluka zikhale nanu mu tsiku la lero. Zikomo kwambiri.